Хаҷан даа пу кічіг аалда 11 хоныхта чуртасхайнаан. Полған на турада палалар ӱннері чайылған, амды тізең саннығ ла чуртағҷы хала парған, тӧрт ле тӱніктең ызых чаа. Аалның иң улуғ чуртағҷызы Чучуновтар хызы Арина Иосифовна полча. Ууҷа алты пала ӧскір салған. Оол-хыстары пасха аалларда, городтарда чуртаза даа, іҷелерін тастабинчалар. Час парча, хазых таа уян полыбысхан, че хара кічігдең тоғыстың тадин чахсы пілчеткен улуғ частығ кізі ам даа хайынарға кӱстенче. Олғаннаң хада маллар тударға сыданча ол. Мин мында тасха пас ӧріп алчам прай. Маллар аразында пас ӧріпчем. Адыйларым аразында таңах пар, таңахтарымды азырап салчам. Паза ноо ниме даа махсых. Хыймыранзаң, кӱстензең, хайдағ даа киректе оң полар. Иди чуртапча орындағы чон. Хойларны, чон мӱӱстіг малны, аттарны кӧп ӧскірчелер мында. Аалның ибіркізі пу кирекке уғаа килістіре чир полча. Ачых чирлерде хар улуғ чатпинча, хысхыда даа маллар оттап чӧрче. Аал чуртағҷылары даа чайғыда пос одырбинчалар. Азых тимниріне кӧп кӱс салчалар олар. Мал тох полза, хазых полар, анда даа ээлеріне дее парыс полар нооза. Табат пилтірі республиканың кічіг ааллар санына кіріп, чахсы алызығлар кӧргенӧк. Пу чайғыда аал істіндегі чол иптелген, орамада, харасхыда даа чарых полча. Амғы времяда, конечно, чуртирға легче. А мының алнында мында кізі кӧп чуртаан. А мындағ ниме полбаан, свет чох полған. Вот. Суғ чох полған, ам каждыйларында суғ пар. Суғ таза, а то каждыйлары аттығ тартчаңмыс, бочканаң тартып чуртаабыс тігі чылларында. Табат пилтірінзер автобус чӧрбинче, аалдағылар пос техниказынаң ла ізенчелер. Харҷа парза тізең, чолларны арығлирға аал чуртағҷылар ох сыхчалар.